This na TMC TV News and my name na Matthew Ajakaye. You go remember say wheelbarrow pushers do one protest for here on Friday, and we come here now to do follow up on the report whether they don cut the illegal ticketing or they still dey collect the illegal ticket matter. And now we dey Lagos Street with the chairman, onions and beans sellers. We talk about the wheelbarrow protest wey happen. So wetin you get to talk? The improvement, government don chook mouth for the matter. Wetin happen? Last week, was it last week Monday? I'm among the delegates that went to local government, and we sit down, we talk. The director of revenue told us and the wheelbarrow pushers that nobody should pay more than 50 naira daily from the wheelbarrow pushers and the truck pushers. And they say all the hawkers should not pay anything to the government, that the government did not send anybody to collect from the hawkers. That is what we discussed. And the director said that right from that Monday up till on Friday, nobody should collect anything from anybody until when they send their task force or their collectors from the local government, that the collectors will come from the local government, not from anybody. And nobody should pay anything to anybody until they hear from them. That is the So those agberos wey dey carry marker, dey carry paint, they are not from the government? They are not from the government, they are on their own. And the government is even looking for them now. That they say anybody that come to collect anything from you, apart from that 50 naira from the government, you should report immediately to the local government. Right now, we dey for the butcher side of Ring Road, and we get one of the wheelbarrow pushers wey join for the protest. Una don finish the protest now, una don come back to work. You no come, you don come back early Monday to work. You no dey ticket, marker you no dey. Okay, what paint you no dey. What of people wey dey carry the marker and the paint? They still dey market? They still dey market. You no dey market. So which ticket una go dey pay now? Na federal government ticket for 50 naira. The 50 naira, na only that one una dey pay? Na only that one you pay. Marker people, since una come back on Monday, they no come, they no come. You no come back. We dey come back, we dey continue with our work. We no more any ticket now, and the marker wey dey collect 700 per day. Anybody come meet una say make una come back to work, abi una just choose to come back on Monday? Just na we dey come back on Monday. Una, so now no ticket, no marker, no. Yes, yes, no ticket, no marker. So which and the other, that industry wey dey do am, she don stop for now. E don stop am. Yes. Na the 50, only the 50 naira now una dey pay now. Yes, yes. Na only 50 naira now we dey pay. Na ticket, the one wey dey bring for Oredo local government, 50 naira. There is one paper wey dey give am Oredo local government, 50 naira. Na only we dey pay now. What of the other agbero people? Yes, they dey rotation and dey collect the money, but now e dey stop. E don stop? Yes, na e don stop. Since una finish the protest for this una side, una dey get report say people dey collect tickets from una side? For our side here, dem no dey collect for this side. But for outside, when you carry load go outside, like you are going to go Olia side or Oba Market or Okesa, they go get some one one wey dey collect money for our hands. How much they dey collect for that? 200. They still dey collect am as we Yes. comot? Yes, na. When last they collect from your hand? Today sef, they collect for my brother hand, but they no collect for my hand. But for Lagos City here, nobody go collect money for inside Lagos City here. But for outside, they dey disturb us for one one. One one of them, they collect money for our hand. When you no give them money, they go start to dey beat you. And na area boys, no be ticket. And no more ticket for their hand, no anything. They don take marker, they don mark your wheelbarrow, they don collect 200 for your hand. After the protest, they still do this one. Yes. Una don see how the matter dey go. When we first reach butcher side, they say they no dey collect anything from their hand. Say their matter there dey go well. For Oba Market side, they say they still dey collect money, 500, 200 from their hand. I remain Matthew Ajakaye, reporting live for TMC TV News.